Шәара шәахәаԥшуеит аихшьалатә дырраҭара «Амчыбжь», астудиаҿы Сима Аргәынԥҳа. Ҳара ҳарзааҭгылоит ари амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Ҳҭыжьымҭаҿы иалаҳкаауеит хра злоу атемақәа. Абзиара шәымаз. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит. Аҳәынҭқарра Ахада афымцеихшарҭа Аҟәа 1 даҭааны игәеиҭеит аусурақәа шымҩаԥысуа. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит аимадара аветеран Нугзар Џьоџьуа. Еиҭах ашкол ахь, азеиԥш ҵараиурҭақәа азыхиоума ахәыҷқәа рыдкылара, насгьы аҭаацәа иахырҳәаауеи асистема ҿыц ала аҵара процесс амҩаԥгара уҳәа ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Аҟәатәи актәи афымцеихшарҭа даҭааны игәеиҭеит аусурақәа шымҩаԥысуа. Иара убас иара ицын аекономика аминистр Кристина Озган, Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Михаил Логәуа, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба. Аслан Бжьаниа игәеиҭеит иарку аихшарҭақәа, иара убас аоперативтә пульт аусушьа. Аспециалистцәа ахада изеиҭарҳәеит имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Жәабран 20 рзы ара иҟалаз амцаркра иахҟьаны афымцеихшарҭа зегь блит. Ари аобиект аиҭашьақәыргылара нап аркуп аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Афымцеихшарҭа ҳҭнықалақь фымцала еиқәзыршәо иреиҳау станциоуп. Ара иԥсахуп 190 миллион мааҭ рыхә амыругақәа. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп мшаԥымзазы. Аҳәынҭқарра Ахада абжьгара ҟаиҵеит уи аамҭа иахымԥарц азы, аԥсшьара мшқәа рыда аусура рықәшәозаргьы. Это вот старого образца, вот старого образца, вот такой. Его заменили вот на эту Вот на такие. Да. Это надёжнее, проще, да, намного дешевле. Намного. И в обслуживании. И масло не надо там каждые 2-3 года менять. Там или газ, специальный газ. Действует, всё действует, да. Работает. Вот это, где мы были, вот это новое, что стоит, всё туда переключится, всё управление, вся защита, То есть это всё будет всё ликвидировано. Утилизировано, да? Да, да. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟа инапы аҵаҩит ахаланапҟгараҭаратә усбарҭақәа рхьалхрақәа рымҩаԥгаразы. Ахаланапҟгараҭаратә усбарҭақәа рхьалхразы Аԥсны Аҳәынҭқарра азакәан ахәбатәи ахәҭаҷ инақәыршәаны урҭ рымҩаԥгара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс мшаԥымза 11 рзы. Жәабран 15 рзы Аԥсны ашколқәа рышәқәа аадыртуеит аиҵбыратәи аклассқәа рзы. Амза 22 рзы аиҳабыратәи аклассқәагьы аҵара иалагоит. Уи ахҭыс иазыԥшын аҭаацәа реиԥш арҵаҩцәагьы. Аха аҵара апроцесс маҷк аҽеиҭанакуеит. Ҿыцрақәас иалагалои, насгьы абжьаратә ҵараиурҭақәа ахьынӡазыхиоу ахәыҷқәа рыдкылара азкуп анаҩстәи анҵамҭа. Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара рҵоит 814-ҩык аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә 356-ҩык алагарҭатә классқәа рахь иаҵанакуеит. Иаԥырҵаз аҿыцрақәа инарымаданы, иҟаз 14 класс ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара азгәаҭаны иршеит сменала. Уи маҷк иуадаҩзаргьы, арҵаҩцәа азыхиоуп ас еиԥш аусура амҩаԥгара. Ииашоуп, маҷк иуадаҩзаргьы ҟалап, нас ашьыжь инаркны хәлаанӡа аусура, аха ҳара ҳазыхиоуп ахәыҷқәа аҵара рҵартә, аҭагылазаашьа роуазар, ҳара хымш ракәым, есыҽынгьы ҳаауеит ахәыҷқәа рзыҳәан. Аамҭа ишаҳнарбаз ала, акоронавирус апандемиа аҵараиурҭатә усбарҭақәа рзгьы ԥышәарак иаҩызахеит. Ԥшьымз иназынаԥшуа ари ачымазара ашкол хәыҷқәа аҩны иартәар акәхеит. Акыраамҭа иоушьҭыз аҵаҩцәа аҵаратә процесс ашҟа ҩаԥхьа ииагатәуп ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Иара уажәраанӡа ҳаноужьызгьы, абри акарантин анҳалаҳәазгьы, адҵақәа рзынаҳашьҭуан, дара иаҳзаарышьҭуан, ирзеилымкаауаз рзеиҭаҳҳәон. Аха ус маҷк иаҳцәыуадаҩуп, еиҳарак актәи аклассқәа. Актәи акәым, аиҵбыратәи аклассқәа зегьы рзыҳәан. Уи азын абри аҩыза аҭагылазаашьа аныҟала, даара ҳаргьы ҳаигәырӷьеит, аҭаацәагьы гәахәарыла ирыдыркылеит, еигәырӷьоит нас ашкол ахь ҳахьцо. Ари аамҭа иалагӡаны ашколтә программа ишрылшоз ала ахысра рылшазаргьы, уи алҵшәақәа ртәы аҳәара уадаҩуп, аҵаҩи арҵаҩи реимадара хымԥадатәиуп. Аҭаацәа азыхиоуп ирылшо алацхыраара аҟаҵара аҵаратә процесс ацҵаразы. Нас убарҭ рҩызцәа рҳәоит, ҩ-сменак еихшангьы ицар шәақәшаҳаҭума ҳәа ианҳазҵаазгьы ыҟан. Ааи, ҳақәшаҳаҭуп. Ҳашԥақәшаҳаҭым, уи ари гәаҟра усуп, ахәыҷы аҩны дыртәаны, зегьы иаҳдыруазароуп, ахәыҷы аҵара имазароуп. Ҳақәшаҳаҭуп, ҳарҵаҩцәа ирывагылатәызаргьы ҳрывагылоит. Ишԥаҟаҳҵари, нас, ари ҳара иҳаӡбаз усӡам, ари ҳа ҳарҵаҩы, ҳа ҳдиректор ииӡбаз усӡам, ари ас ианзнеи, ҳаргьы ишахәҭоу ҳазнеироуп, аҭаацәа рахь схы нарханы исҳәоит, шәазнеи ишахәҭоу, агәынамӡарақәа аашәмырԥшын, ааи, иуадаҩхашт, нас, ишԥаҟаҳҵари? Ари, нас, уажә аҩбатәи асмена, ахԥатәи асмена уҳәаргьы, ари шықәсыла иҟалаӡом, ари мызк акәхап, ҩымз акәхап, еилаҳкаап ҳарҵаҩцәа, ҳрызнеип, ҳрывагылап. Уи ҳа ҳамацара ҳакәӡам, аҭаацәа иаҳҳәоит иаҳзыуадаҩуп ҳәа, аха арҵаҩцәа шаҟа ирзыуадаҩхозеи? Арҵаҩцәа рус иацлоит. Ари уажәы 30-ҩык ахьтәоу иршар, арҵаҩы иаҳагьы изыцәгьоуп. Ҩ-сменакны даанкылароуп. Уи аус иуроуп. Ари иара ихы иазиӡбаз акәӡам. Убыс ҳазнеип. Ари ашкол аҿы аус руеит 56-ҩык арҵаҩцәа, иахьатәи аамҭазы ҩыџьа ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп ковид 19 рыхьны. Ачымазара рхыргахьеит 25-ҩык. Арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи ршәарҭадаразы аурокқәа раамҭа дыркьаҿит, аҩналарҭақәа аиҵбыратәи, аиҳабыратәи аклассқәа рзы хаз-хазны иҟалоит. Абас ала аурокқәа 35 минуҭ ицалоит, рыԥсы ршьоит 10 минуҭк. Актәи асмена ашьҭахь аилыргаразы иазгәаҭоуп 15 минуҭ. Аҭаацәа аҵареиурҭа ахыбрахь анеира азин рымам, аҵаҩцәа ршоура гәарҭалоит ашьыжь акласс ахь иҩналаанӡа. Убри аанас абрада аныҟәгара хымԥадатәны иҟам. Акласс уадақәа лассы-лассы аилыргара, аҳауа цқьа рыҩнарсра уҳәа ихымԥадатәиу ԥҟарахеит. Нас ахәыҷқәа ашкол ахь раашьҭра азыҳәан ҳаиқәшәоуп, антисептикқәа ҳамоуп, ишаҟаҳҵалац еиԥш, хыҩналарҭак ыҟоуп, рыхыҩналарҭак аҟны аӡәаӡәа ҳаргыланы рхәыҷқәа ршоурақәа шәаны абас ахәыҷқәа ашкол ахь иҩнаҳажьло. Ахәыҷқәа реиԥш ари ахҭыс иазыԥшын аҭаацәагьы. Ҩ-сменак рыла аҵара ашьақәыргылара ззыманшәалам рацәаҩхеит, аха ари ашкол аҿы арҵаҩцәеи дареи еимаданы азҵаара аӡбара рылшеит. Раԥхьа игылазароуп аҵара ҳәа азгәалҭеит аҭаацәатә комитет алахәыла Лана Мықәԥҳа. Анацәа рхалеи арҵаҩи еилацәажәаны, ателефонла еизасны, ишырзыманшәалаз ахәыҷқәа иҩыршеит. Ҳаргьы актәи асменахьан, сара исзыманшәалаӡом, аҩбатәи асменахь ахәыҷы диазгеит. Ну, абас мацара, арҵаҩи ани рыбжьара иҟоуп аҭагылазаашьа. Ажурнал иақәыршәан абас нас иаҳшеит ҳара. Аӡәык, ҩыџьак роуп убра аклассқәа рҿы, абрахь ҳаиашәга, избан акәзар маҷк иаҳцәыуадаҩуп, ашьыжь аусура ҳцоит, егьи зҳәаз мамзар, зынӡа мап ацәызкуа ҳәа аӡәгьы даҟаӡам. Уи аҩыза макьана апроблема ҳазцәырымҵӡац ашкол аҿы, аӡәык-ҩыџьак, нас убри ҳаргьы ҳнахәаԥшны иааиаҳгақәеит, мамзар зынӡа, иара са сыкласс аҟны сҳәозар, аӡәы заҵәык лоуп зынӡа изҳәаз, егьырҭ аклассқәагьы аӡәык-ҩыџьак роуп иҟоу. Ҳазҭало амчыбжь азы аҵара иалагоит аиҵбыратәи аклассқәа, анаҩс амза 22 рзы ашкол ахь ицоит аиҳабыратәиқәагьы. Аҟәа аҵара усбарҭа иҟанаҵаз аҵаратә план инақәыршәаны аметодикатә усура шьақәыргылан ҳәа азгәалҭеит ахәбатәи абжьаратә школ адиректор Лиана Хәарцкиаԥҳа. Ишалшоз ала, аҵаратә план ркьаҿны иҟаҵоуп, аха иаанхо атемақәа ирхысуеит егьырҭ амшқәа рзгьы аинтернет ахархәарала. Сима Аргәынԥҳа, Инал Агәхаа, ҷыдала амчыбжь азы. Аԥсны атәылахьчара аминистрра иҟанаҵаз аҳәара инамаданы Урыстәылатәи агоспиталь аусура иацҵахоит. Уаанӡа адырра злаҟаз ала, уи аусура хнаркәшар акәын жәабран 15 рзы. 431-ҩык атәыла ауааԥсыра аҽыхәышәтәра иахысхьеит ари агоспиталь аҿы раԥхьатәи амш инаркны иахьа уажәраанӡа. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 238-ҩык, урҭ рахьтә 34-ҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит, аӡәы лыԥсҭазаара далҵит. Асабша аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Нугзар Џьоџьуа, аимадара аветеран, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара алахәыла. Нугзар Џьоџьуа еиԥш иҟаз ауаа инарыгӡоз аус иалҵшәахеит иахьа иҳамоу ахьыԥшымрагьы. Мыцхәы ахӡыргара дашьҭамызт азы изку аматериал аизгара маҷк иаҳцәыуадаҩхеит, аха уеизгьы иҳамаз архив ахархәарала иҟаҳҵаз аочерк шәыдаҳгалоит. Нугзар Џьоџьуа иԥсҭазаара зегьы аимадара иадҳәалан, уи аусхкаҿ илагала дуун, еиҳарак аҭелтә станциа аусура ашьақәгылареи аҿиареи рҿы. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы атәыла ауааԥсыра рзы аҭелтә еимадара аҵакы еилкаауп, уи аусхк аиҭашьақәыргылара ус имариамызт, иаҭахын атехника, ирызхомызт аспециалистцәа. Аимадара шьақәыргылатәын раԥхьаӡа еиҳа ихадараз аобиектқәа рҿы. Медицинские объекты сейчас вводим в строй. Вот сейчас плачевное положение у нас во второй больнице, там сгорел шкаф, понимаете? Все боксы сгорели, но мы нашли боксы, сейчас будем заправлять, подадим туда. Красный Крест, Вадим, Пилья, мы уже обеспечили его. Роддом, уже работают люди. Значит, первая больница, тоже уже работают люди у меня. Вот, потом, значит, когда вот сейчас вот эти жизненно важные объекты мы все это пустим в строй, потом начнём уже с квартирами займёмся, кто частные абоненты. Я хотел бы попросить их, пускай они меня пока не беспокоят. Все телефоны, которые имели они, все будут возвращены. Есть перекрасировка, кому-то отдали туда, ну, как хотели, так и делали. Пускай никто не боится. Все свои телефоны получат. У нас сейчас будет возможность телефоны иметь. Мы всем, если не постоянно, хоть временно на пользование можем дать, потому что вдруг кто-то вернётся, чтобы так не получилось. На временное пользование для меня даже лучше, абонплата будет идти. Сейчас зарплаты тоже у нас нету. нечем платить. Вот, ну, мы, администрация, значит, города нам помогает, нам выделили, значит, из Сухпродторг выделили продукты питания. Мы вот этим компенсируем, там хлеб дают нам, сахар дают нам. Ну, остальные другие продукты питания. Завтра, значит, за картошкой поедем, что-то привезём. Связь с городами Абхазии будет восстановлена? Да, связь с городами Абхазии будет восстановлена. Это в кратчайшем. Первым долгом это будет восстановлено. А дальше уже, как правительство наше решит, там будет снята эта экономическая блокада, значит, у нас пойдут связи везде. Потом, когда у нас восстановится, наверное, кабель связи через Гумисту, вы же сами прекрасно, она заминирована, её надо, значит, там минёры нужны. Вот там тоже ведутся какие-то работы. Как только она восстановится, всё пойдёт по старому руслу, и я думаю, что всё будет нормально. А вот центральный переговорный пункт в Сухуми, он сможет заработать в кратчайшее время? Центральный переговорный пункт надо стеклить, понимаете? Сейчас стекло завезли, стеклят уже, и одновременно стеклят и ГТС, и ТТС. И я думаю, что загвоздка сейчас пока в витринных стёклах. Как только витринные стёкла там застеклят, будет нормально. Но я думаю, что там всё-таки дежурный персонал посадят, и работа всё равно должна быть, я так думаю. Уи адагьы, иара дрызҿлымҳан астанциа аусзуҩцәа, ацхыраара зҭахыз ус инижьуамызт, илшоз зегь ҟаиҵон рыпроблемақәа рыӡбаразы. Аха Нугзар Џьоџьуа ҳтәылаҿы деицырдыруа, пату иқәырҵо дҟазҵаз аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы иибаз аџьабаауп. Иара милаҭла дшаԥсыуамызгьы, аԥсуаа дҳадгылон, аиаша аԥыжәара агарц дашьҭан. Вот было, например, случай, когда референдум за сохранение Советского Союза был в 90-м году. И для нас чрезвычайно важно было в этом референдуме показать, что Абхазия остаётся в составе СССР, потому что Грузия выходила из состава СССР, и этим оформлялся, так сказать, юридически оформлялся наш, так сказать, развод. И грузинские власти делали всё, чтобы люди не пришли, не участвовали в референдуме. В это время наши активисты по всей стране работали для того, чтобы этот референдум прошёл успешно. И вот его, я помню, в Бабушеры отправили, аэропорт, там был участок, как раз Зураб Амкаджая был там тогда. А там население было такое, что непростой был участок в этом смысле. И там работники аэропорта агитировали за то, чтобы люди не приходили, просто стояли, не пускали. Там такая жёсткая у них произошла стычка по этому поводу. Так что Нугзар, он и постоянно в аппарате там у нас помогал работать, и вот такие поручения мог выполнять. 1990-тәи ашықәсазы Аҟәа аԥсуааи ақырҭқәеи рыбжьара аиҿыхарақәа рацәан. Иҟалеит аидысларақәа аԥсҭбарақәа зхылҿиааз. Қырҭтәыла анапхгареи урҭ руаажәларратә еиҿкаарақәеи ҳмилаҭ ақәгара иашьҭан. Агырцәа ирыхьыз ҳаргьы лахьынҵас ишҳауа атәы иҳәон Нугзар. Аԥсуаа ргәырҽанеиҵон рыԥсадгьыл ахьчара рылшарц азы. Ҳҭоурых аӡыргараҿы илшамҭақәа дуун, имчала иҭыҵхьан ақырҭуа мпыҵахаларатә режим Аԥсны имҩаԥнагоз агеноцид аазырԥшуа адокументалтә статиақәа. Урҭ амилаҭ хақәиҭратә қәԥара афорум агазеҭ аидгылараҿы ианылон. Уимоу, акырынтә аԥсуа телехәаԥшрала дықәгылахьан. Уи азы мацара иҭынхацәа реиҳараҩык илҵит, иара дзыдгылоз аиашатәы рхахьы ирзаагомызт. Ну, люди выбирают не всегда по этническому признаку, а по справедливости часто. Есть такие высокоморальные люди, для которых выше всего принцип справедливости стоит. Он был одним из таких людей, как раз Нугзар. Долгое время работал в системе государственной. Ну, в последние годы он уже не работал, мы давно не общались, не встречались. Как-то разошлись уже, когда мы достигли нашей общей цели, независимости, потом война, после войны редко встречались. Ну, вот у меня такие воспоминания о нём, как об одном из активных деятелей национально-освободительного движения. И таким он должен остаться в памяти нашего народа благодарного. Иџьабаа дуун аибашьра анцозгьы, иара Аҟәа далымҵыкәа иԥшәма ԥҳәыси иареи ауаа ралгара иаҿын. Фатәыла, ӡыла, мҿыла уҳәа ирылшоз ала ирыцхраауан ауааԥсыра. Дара ақырҭцәа ракәзар, акырынтә рҽазыршәахьан ишьразы, аха Анцәа имчала деиқәхеит. Аԥсуа еибашьцәа рганахьала адгылара иман. Владислав Арӡынба ҳаҭыр иқәиҵон Нугзар. Иара иусԥҟала ауп Аҟәа ақалақь аимадара еиҳабыс дшыҟаҵаз аибашьра анеилга. Он был вместе с нами тогда. Но те, которые националистически были настроены, там, из его некоторого окружения, родственники, соседи, тоже пришлось даже между соседями возникли такие сложные ситуации у него. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Нугзар ачымазара илаҽны дыҟан азы, ламала ауаа рахь дцәырҵуамызт. Иара иԥсҭазаара дшалҵыз заҳаз зегьы гәалсра дула ирыдыркылеит. Згәы аартыз, еснагь зхы-зҿы еихаччоз, зыԥсы цқьаз, абас ихцәажәоит дыздыруаз зегьы. И как человек был очень приятный в общении, доброжелательный, открытый, с такой широкой улыбкой, которая привлекала просто людей. Он был человеком коммуникабельным очень. Очень хорошо устанавливал и быстро устанавливал дружеские отношения с людьми. Ардзинба ценил его очень, Владислав Григорьевич. Мыцхә ацәажәара бзиа ибомызт, инапы ианыз ҟаиҵон ҭакԥхықәрала дазнеины. Аимадара аветеран, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара алахәыла уҳәа еиқәуԥхьаӡаша рацәоуп, аха зегьы ирыцкуп иара ҳажәлар рахь имаз абзиабара. Уи ҳаргьы иаҳхашҭраны ҳаҟаӡам. Сима Аргәынԥҳа, Сергеи Қаџьаиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра ауснагӡатә хадақәа иреиуоуп аҵиаақәа зырчмазаҩырц алшо еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа заанаҵы ралкаара. Ари аусбарҭа ахықәкы анагӡашьа иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ҳазҭагылоу аамҭазы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра зусура еиҿкаау иҭышәынтәалоу маҵзуроуп. Дара русура ахырхарҭа хада атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ҳтәылахь иҭанагало ашәырхкқәа, аиҭаҳатәқәа уҳәа ԥхасҭоу иԥхасҭаму заа аилкаара. Аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аиҳабы Аркади Џьынџьиа инаҵшьны иазгәеиҭеит, Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿ аус зуа аинспекторцәа рус ҭакԥхықәрала ишазнеиуа, ашәыр аиаҵәара, иара убас ауҭраҭых наҟ ианахырго, мамзаргьы ҳтәылахь ианҭаргало хылаԥшра шарҭо, уимоу, урҭ рыхәҭак акарантинтә лабораториахь иаарышьҭуеит аҭҵааразы. Ҳлабораториа аҟны уи нас ҳҳәынҭқарра Ахадеи аԥыза-министр рыбзоурала ҳара иааҳхәеит амруга ҿыцқәа, алабораториа ҿыц ҳамоуп. Уа аусзуҩцәа бзиақәа ыҟоуп, ианааргалак, нас хықәкыла иахәаԥшуеит, иарбан чмазароу, закә чмазароу, урҭ ахәаҷамаҷақәа ракәзаргьы, ҳауп, трипс ҳәа иҟоу, абас 3000 раҟа ыҟоуп. Иудыруазароуп, иара ахаҭа иарбан вид, подвид, род ҳәа иҟами, уи изаҳҭаху убриоуп, избан акәзар, иарбанзаалакгьы абарҭ ахәаҷақәа рыхәышәтәра аҟны ахәшә иаҭаху иара атәы ыҟоуп. Убри удыруарц азыҳәан, нас абри зегьы ошибка ҟамҵакәа еилкааны ианыҟалалак, нас изықәнаго анхаҩцәа убри раҳҳәартә, адырра раҳҭартә, телевидение аганахьалоума, газеҭла аганахьалоума, арадио аганахьалоума, абас насгьы абри управление сельского хозяйства иҟоу аҟны, убрахьгьы адырра раҳҭоит, нас аизарақәа аныҟоу, егьиуа, нас ҳаинспекторцәа уахь инеины адыррақәа рырҭоит. Акарантинтә хылаԥшра аусзуҩцәа уахгьы-ҽынгьы аҳәааҿ аус руеит, агәаҭарақәа мҩаԥыргоит, аха дара русура арманшәаларазы еиҳа еиӷьын еиуеиԥшым ашәырхк аума, ауҭраҭых аума, аҳәаа аҟны излаагәарҭо амыругала еиқәшәазар, иҳәеит Аркади Џьынџьиа. Абри аҳәаа аҟны, абри экспресс-метод определения убыс иҟазар ибзиоуп, аха уигьы ҳара нас планс иҳамоуп, сынтәа ҵыԥх-ҵыԥх цәа ҳахьымӡеит, аха сынтәа убырҭ убра иқәыргыланы иҳамазар, иаҳа изыманшәалахоит, насгьы ари аидарақәа ирго ашәырхқәа рҟны амашьынақәа уа ԥыҭрак иаанымхарц азыҳәан, ирласны иоуршьырц азыҳәан, абарҭқәа рнапаҟны иануп адәахьтәи акарантин аҟны аус зуқәо аинспекторцәа. Насгьы ҳара иаҳҭаху еиҭагьы убри аҳәаа аҟны, нас абри афумигационный отряд ҳәа ҳа иҳамоуп, аха иҳамаӡам афумигационная камера. Уи изаҳҭаху, нас абри аҳәаа аҟны наҟ иахыргоит аиҭаҳатәқәа, уахьынтәигьы арахь иааргоит. Аиҭаҳатәқәа рҟны иамазар ауеит ачымазара хкқәа. Арахь ианҭаргало, убри нас ирласны ара иамҽханакуеит. Убырҭ ачымазара хкқәа абрахь иҭамларц азыҳәан, убри афумигационная камера ҳамазар, убра нас иаҳхәышәтәуеит. Ну, акамера аҟны фумигациа аныҟарҵалак ашьҭахь, нас џьара чымазарақәа рымазар, хәыҷы-маҷқәак рыҟазар, зегьы нтәарақәа иннарҵәоит. Аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә акарантинтә хылаԥшра аинспекторцәа есышықәса ааԥынра аицыԥхьаӡа арԥхарҭатә нхамҩақәа ргәаҭара мҩаԥыргоит. Уаҟа иҟоу аҵиаақәа рыхкқәа ргоит, алабораториаҿы иҭырҵаауеит. Ачымазара адырбалар, акарантинтә хылаԥшра анапхгара ақыҭанхамҩа аарыхыҩцәа абжьгарақәа рырҭоит. Иҳәатәуп ҳтәылаҿы ишцәырҵуа уаанӡа Аԥсны иазымдыруаз ахәаҷамаҷақәа. Урҭ ашәыри аиаҵәареи аԥхасҭа рыҭарадагьы иагьдырчмазаҩуеит. Дара зегьы ҭҵаатәуп, еилкаатәуп аԥхасҭа рмаҷразы. Уи инаҷыдангьы аҳәааҿ аусурақәа еиҳа ирӷәӷәатәуп ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра аиҳабы. Шәгәанала, еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәа абрахь иҭарымгаларц азыҳәан иҟаҵатәуи раԥхьаӡа инаргыланы? Раԥхьаӡа иҟаҵатәу абри аҳәаа аҟны, уажәы аԥхьагьы исҳәон, аҳәаа аҟны еиҳарак ирӷәӷәатәуп, игәаҭалатәуп, нас ашәырхқәа ҭаргалом, аиҭаҳатәқәа ҭаргалом, абарҭқәа зегьы ибзианы уаҩҵас иазнеитәуп, иахәаԥшлатәуп, уи нас урҭ уи аграница иахыҵны иаауам зегьы, нас арахь иԥырны иаауагьы ҟало, уи ус, нас иахьынӡауа аҟынӡа аграница аҳәаа аҟны ирӷәӷәатәуп, иахәаԥшлатәуп. Ус ауп гәаанагара исымоу. Егьирахь, нас уи ари аҳәаа, ҳара ҳаинспекциа ахьгылоу адагьы аҳәаа даара иауп, уа зехьынџьара узгылаӡом. Аха ианаамҭоу абри игәаҭалатәуп. Уажәы ҳа раион цыԥхьаӡа ҳаинспекторцәа аус руеит, аха ианаамҭоу игәаҭаны ианубалак, нас ани арахь ирацәаны иҿиаанӡа ахәышәтәрақәа анрылагалак, нас иаҳа имариахоит, ус акәӡамкәа, нас иуцәцар, иузгәамҭар, иамҽханакхар, нас Аԥсны зехьынџьара уи ахәышәтәрақәа урҭ еиҿагыланы ақәԥара иаҳа иӷәӷәахоит. Ишдыру еиԥш, сынтәа ҳтәылаҿы аҽаҩра даара ибеиан, убри аҟнытә уи аҳәаахыгара аус аҿы ауадаҩрақәа маҷмызт. Абраҟа иҳәатәуп, аалыҵ аҳәаахгаразы иахәҭоу ашәҟәқәа рыла реиқәыршәара аус иара аҵиаақәа рзы аҳәынҭқарратә карантинтә хылаԥшра ишынанагӡо. Ҳара ԥаса шықәсык, 2 шықәса рышьҭахь ҳаинспекторцәа уа аус зуқәоз, ну, ҩба акомпиутер ракәын иазықәгылоз, аха иахьӡон. Иахьӡон асертификатқәа рылҩаара, аха сынтәа аҽаҩра шбеиахаз ала ауаагьы иаҳа иазырацәахеит аҳәаа ихыҵны агара зҭахқәаз. Убри аҟынтә аочеред ҟамларц азыҳәан ҳара иҵегь абас быжьҩык аҟара аоргтехника аахәаны, ҳаинспекторцәа рҭыԥ аҟны иртәаны, нас аочеред ҟамларц азыҳәан абарҭқәа абас ҳазныҟәоит. Усҟантәи ашықәсқәа рзы ацитрустә шәырқәа аҳәаа рахыгараан 12 мааҭ ршәозҭгьы, сынтәа 6 мааҭк рҟынӡа ахә ларҟәын. 100-200 кьыла ахыҵго рзы асертификат ахәԥса ларҟәын 300 мааҭ рҟынтәи 25 мааҭ рҿынӡа. Ҳара ҳусбарҭа ас еиԥш аиҭакрақәа аныԥшит, аха анхацәа уи даараӡа ирыхәеит, иҳәеит Аркади Џьынџьиа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 14 аҽны иԥшьоу Валентин имш азгәарҭоит атәылақәа жәпакы рҿы. Ари аныҳәа аԥсуаа жәытәнатә аахыс иазгәарҭо аныҳәақәа иреиуаӡам. Насгьы ҳаԥсуара иалнаршом иаартны абзиабара алацәажәара. Ус шакәугьы, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны уи еиҳа азҿлымҳара арҭо иалагеит. Ацәаныррақәа зцу ари амш аҽны традициала аҳамҭақәа еимырдоит, аҭаацәара аԥызҵахьоу реиԥш зынасыԥ ззымыԥшаацгьы. Абзиабара амш аҽны иаԥуп иузааигәоу ауаҩы игәалаҟазаара ашьҭыхра ашәҭқәеи аҳамҭа ссирқәеи рыла. Иара убас ари аныҳәа иасимволуп авалентинкақәа. Урҭ ажәаԥхақәа рынҵаны аныҳәа аҽны еимырдоит. Ари амш азы аҳамҭа зынӡа иазыԥшымкәа изауз рцәаныррақәа акы иалаҩашьом. Ргәалаҟазаара шьҭышәх бзиа ижәбо ауаа ажәа ҟәандақәа рыла шәрацәажәала. Абри ала ихыркәшоуп уахатәи ҳдырраҭара. Иҭабуп иҳахәаԥшуаз. Иааиуа амҽышазы амчыбжь ахҭыс хадақәа шәеилыркаауеит сколлега Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абзиараз.